Amen. Mawala matua o le launga ma le tusi sa faitauina ma le whengainga fau. Tala le leia Yesu Keriso na whamauinga Luka ilo na matau pe lua se fulu. Au au filifilia e whangaina le whau pe lua se fulu lima. O se vaenga le whau pe tolu se fulu wha ma le whau pe tolu se fulu lima. E matua iei se mafu whaunga whaleanganga o le nei tai au. Whaafufonga o te toe faitauina. Ono fetala yatu le o ia ia te ilantou o mea a Kaisara. Youto a vatu ia Kaisara. A o mea le atua matuia i le atua. O tangata o le olanga nei o whai a vama no futane ilantou. A o e tauanga aina ia maua ilantou le olanga. Ma le toi tu mai o e woti. La tou te le whai a vama pe no futane. O le manatu au tu o le ne yaso e pe on fasino mai, le fasino ngō le tusi whaita waso, e whapea, nai mea manao mia. The bare necessities. O maa sani le whaafonga i upua le atunu. E maa sani o na whai tautai o le ngante whani. O le a lava le poto o le tautai, e iai a le taimi e se ai lana atu yamu. O le a fōi le sila pia o le tautai matapala i le kātai whale. E iai teimi e asa ilo na whaiva. Ma le a toa i atu i le liu o lona sa. Le alo nouina. O le a lava le poto ma se iloa le tangata o tele na wā. E iai a teimi e la i le sila sila o na sipa lea o le lamanga. O lo nouina. O whaiva lofia ao le tangata e le o iai so na anto o toa. E le o iai se tonu ma se sao anto o toa e ta tau lama o na iai nai mea mana o mia. Ao nai mea mana o mia ia e ao ngae pou pou. E mati ai le whātau wa o le tangata ina ia lata i le ato o toa. E whape na se wa ainga i le whesota inga o le manatu au tū. Ma le whai taunga o le nei tai au. A o whaama mapa i le nei vai aso. Le tala le leia le fōma i o Luka. Ma le malanga Yesu Yerusalema. I le maenga o le tusi sa whai tauina. E pe ona whaama mafa i le whai taunga o le nei aso. O le taimi tonu o taunu le malanga Yerusalema. Ma wha waua o onga Yesu i le manumalu. Pe tai o le whatinonga leo o onga Yesu. Na fuai o na sa ili maseila o si taulanga. Ma le au sa tukai o se sa ili ase wha le tonu. Ma se tafa e lape a ile sila sila. Ma le tō whatatala Yesu. Ai se sai mamolia. E fia tuli matanga au e so vai inga. Vaenga te tele lua o lo oto i le whaitaunga. Se i whaamanu sina i le whisota inga o le mōli maua luka. Ma le autu o le neta e au. Mua. O le whesanga inga a Yesu ma le au osi taulanga sini. Osi taulanga whai mai o tai o le lotu yu taia. O lo lato whaiva alo filima. O le nofo tua vai mo le manu malu e whaatino tapua inga ma osi taulanga. O lono wingo tangata walato si la fia i loa ma mātau le tūla fono ma le soifuanga whawhenga tuai. A tangata foi. Whai mei ese le maua lunga o lo lato tūlanga i le societe. Le anga o whaulu lunga i o le tāpua inga whaiutai. O lono wingo o le vaaya le societe i o na poi o si taulanga. O tangata ua lava le silafia, ua lama le iloa. Le ei ala se tafa o le vānu nofo o le tangata, ma le atua, po le iutaia ma lo lanto o tua, e le i o iei le su e la ustaula. A waa whai vālo filima o si taulanga o le tautua o le malumalu. Whaatino tapo inga ma o si taulanga o lono wingo. Wa ta taulao na manino ma malama. Ma mapo lo lato whātua tua i letu. Peita. O le fesilingi a inga e la wasi taulanga o Yesu e winga i le nafonga e ave ya kaisa.
ua manino ua na ona osi taulanga ai le o lama le silafia i le atua o le osi iai taulanga na ona faalangi o tautai matapalapala o le tapuaʻiga faaiutaia ma le vanonofo o le auiutaia ma lo latou atua peita e te lē ase vaega o loo misi ma matu amanaʻomia leiai totonu o le sosaiete ma le siʻosiʻomaga o le auasi taulaga mai le fesili tofotofo o le auasi taulaga e sa ea ona amatu le lafoga ia kaisaga o se fesili o loo atagia ai le tagata e ola faafiapoto le tagata e saʻili masei ae sile ona iloa ai le tagata e lē malamalama o le atua liutinu tagata lea o loo fesili agaʻi ai peitai e leʻi ai tui valea i le tofāpaia a le atua ma le alia o iesu keriso o fetalai iesu amatu se tenari ma le fesili o ai le faatagata ma le tusi o loo tusi tali le auasi taulaga o kaisara talai iesu ave la mea kaisara ia kaisara avatu mea le atua i le atua lama a le tali lea iesu e manino ai le ano mea manaʻomia e toe poupou ma mati ai le olaga ma le lalolagi pogisā o le auasi taulaga na le uiga o lea ta o lea e faalagi e le sosaiete ma le tapuaʻiga iutaia o taʻitaʻi o le lotu o ua silafia le atua e mafuta ma le atua fesagaʻi ma le atua ae lē malamalama i le atua ua na ona faalupe o e atamamai ma iloa le tulafono ma ola faafiami o tonu le tulafo ae misi atoa ma se iloa o le atua liutino tagata e ona le tulafono o le tofotofoga na faia le auasi taulaga o lo manino ai le isi vaega tele o lo manaʻomia o lea e tatau ona iloa ma malamalama e iai me gata ai le pule a le tagata e iai foʻi mea e oo ai le pule aoao o le atua o loo manaʻomia e le auasi taulaga le silafia o ai iesu o ai le mesia o ai le fai vavega o ai le alo o le atua o ai le atua liutinu tagata nai mea ia na manaʻomia mea ia na tatau ona malamalama ai le lalolagi pogisā o le auasi taulaga toe poupou ma mati ai o latou fai valofilima auā e peiseʻi o le manato o taʻitaʻi o le lotu o kaisara o le pule aoao mea uma leai femai iesu ave mea kaisara ia kaisara vatu mea le atua i le atua o le tupe o loo iai le ata o kaisara ma le faatagata a kaisara ave lenā ia kaisara o lona uiga o le tupe o kaisara o osi taulaga o mea uma o le foafoaga mea na le atua ave la i le atua leaga o mea e pule aoao ai le atua le vala lenā na pogisā ai le auasi taulaga po mia le faamanamanama le tagata na manatu ua atoʻatoa na afuai ona latou fā o le pule a le atua lua o le fesagaʻiga a le ausatukaio ma iesu o le ausatukaio se vaega o le tapuaʻiga iutaia latou te lē talitonu i le toetū ia ona tagata e sili ona mapo i le tulafono o tumaga faaiutaia a o le afuaga tele a lea na lolofi ai le ausatukaio iai iesu ma se fesili a i le ute atoa o le toetū ma le manatu faamaualuga o latou lae atoʻatoa ma iloa le uiga moni o le toetū e mai le moni maualuga fesiligia e le ausatukaio iesu e uiga le papine e toʻatasi e faasolo nonofo i ai le auso e toafitu a maliliu ma peoti o ai lae tononofo ma le fafine pe a fai e toe tutu o se fesili atagia ai le mapo i tumaga faaiutaia ae maise o le ola faafiapoto se saʻili po o le a se silafia o iesu e uiga i le toetū ae ua aliali ai le vaivai o mafofaga aliali ai le vala o loo manaʻomia e toe poupou ai le silafia o le ausatukaio ae maise lava le mataupu e uiga i le toetū
pe se i o fesili la usa tu kai o se sa i le lo Yesu ile tu la fono pe tai wa tali Yesu ile tali ele ngata ile tu la fono e o ile tu langa ile o ye si la fia o tangata o tala atu o lot tala Yesu o le faya va male no fotani o mea na o le ola nei ai ato a maliu tangata mato tu fai tau fa atasi mangelu o fa na o le tu o lo no wi ele mana o mia le faya va male to male no fotani le to tu ai o le taua nga ina male o langa o le no fotani male faya ma o le mea le na mana o mia masili o na taua ile vaenga o le to tu al vaenga le sa mana o mia le sa tu kaio sa mana o mia le to fa amala malama atili fa pulo la to mata po misa ile winga moni o le to tu e wa nga le tali e Yesu o mawa ile vaenga sa matua mana o mia o le lo ina o Yesu o ia o le li o le to tu aisia wa o ia o le tu le tino tangata o le pule ao me uma ile langi ma le lo langi le o fisa ngai matangata pongisa Samoa o le fa manatu ma le fafangu fo ile le tala le lei e fa o ma au ta sa ina le atu vasa e silio na soa ino wa fa tia i ta to ngal fe ai ma pe au pati vale o le ola talu fa ngata ma fa ma yo ngongo o pesi ai Samoa o le vai tau e le mo mia ile fesili e pe o le fesili le o si taulanga po le fesili fa fia poto le au sa tukai o le ai o le vai tau e mo mia ile o si la fia ma lo iloa o ai Yesu o le vai tau e mo mia ile o tanto iloa ma malam o ai le atu ai sea le anga o le vai ngatele le ua fano ai lo tanto tau mo fai ino wa tato le loa mamala malama ile na turo lo tato tua o ia e pule ao sa ngai Samoa male vai tau fama da lo pa o pe ia le tawalunga o manua wala ngona le tangi mai ala ino wa fano soipua da lo fai le yo male tau fai tangi tu ino wa pursia to fanga tau lia pale ina wa fa maunia le afia el covid ta lo fa wonge manatu ina wa so ina ma fa fonga malangona talu tala ave malonga onga le fa mai ele ngata ile a ele o ta afia ele fa mai le langi fetali ai pe o fa fatia ta mai o le ola e fea ai pe am tangata Samoa o vai tau ia Samoa e ta au ai le au le ni tai au e ia nei mea mana o mia e ia nei mea mana o mia mai se to e pou ma mati ai lo ta fa tua ma fa mau sali ai lo ta o ta tonu au ta fe sanga i malu ta o le ola o le aso ta poto o le aso ta to loa e pe o la osta ulanga ma sa tukaio o le a foi se a to ia le tangata ma so tai lo le tu la fono male fina ngalo le tu e le ma fai ai ona tato fo ia fai ngata wa fesa nga e mano tato bon lo no e ia le mea mana o mia e mana o mia no tato lo le tu amala na pule ao o le tu fo ia o me uma na mea mana o mia ia to po ma mati ai lo tato vola ina ia tu mau pelo tato tali tonu o le antua o le fava e papa o Samoa o ia lo tato malua papa o ia o le puluvanga o le tali pupuni ma le mapusanga o tinga ma whaingata a o ia foi o le fo mai sili o le pule au lo na wing tato uo ma le whantua tua tato sava vali ma le loto te tele whaia le atua me sili aua lamani o tafi sili ngia le pule le atua aua foi ne o tato fi sili ngia lo na fina ngalo ina o tato fi sa ngai ma whaingata le anga pese i o tato wa ai tui le fina ngalo le atua
pe foi ona fai la ustaulanga ma la usatukai ai le ma fai ona tupu ya mea pe a misi ai ta ua nei mea mana o mea te tau ona au mai o le fisile mai fea mai le Atua lono winga ola ta fai wa te talo ma tuu i le Atua pou lo ta ola fa mausalilo ta fa tutu o le mea le nai mana o mea au ta asa i le atu vasa e sili ona soua o le fio mai o ke riso o le mori mauola o le alofa tu i le no le Atua i lana whanau ma le tangata na ia whaia ina wasilinga tau mawhainga ma le poto o le tangata e toi sau whau le mafutanga ma le ali i siri ese wa tāwa vai le toi lalo popo ma le angasanga pe tai o le maliu ma le toi tu ma malo Yesu Keriso o le taulanga sili sa matua mo o mia le tangata ola whaafia poto ma whaafia ta mai e whai ma whai totoa i le ola e whaavawa pe a whai ta te whao ngā ina na i mea mana o mia ma pasili i le Atua e pou lo taula i le salamo ma le whaatua a mauni manuia le fōlaunga Samoa amini la tātou vivi i le Atua i lona vi inga o saunia